Betemu baru kitai bala peninga ba dini agi enti enda ba Ruai Channel Ensera Iban. Nyadi lama amai kitai udah nadai cherita neh bala peninga nyau sebulan tu udah aaa. Kebuah pia laban aku tu tadi mayuh amai pengawa aaa nya alai aku enda ulih nusui ke kitai cherita. Nyau lama amat ga cherita asrama kitai tu nadai ditampung deh. Nyau mayuh bala nanya kemaya bisi tampung cherita asrama kemaya bisi tampung cherita asrama. Haa nyadi diatu aku datai baru deka nyambung. Cherita kitai ke sehari nya aaa. Nyadi anang irau kita diatu bala peninga laban udah tu kitai deka konsisten mansutka cherita baru ok. Enggau nya aku diatu pen mega nyau ulih ngepost video panjai ok. Enggau nya anang kelalu mayuh muai masa kitai laban aku nemu kita udah enda sabar ka ninga ke tampung cherita asrama kitai deh. Aa duduk jenuh kita, badu kita dayau-dayau, badu kita nusui cherita bukai laban aku deka neruska enggau cherita kitai. Nyadi, cherita asrama tu sehari nya dilengkaka aku ba maya Lin tu ke tinduk tang video call enggau indai iya. Nyadi indai iya tu tedani pukul dua pagi ninga bisi munyi indu nyabak. Ari video call nya tadi deh. Ha, ba dia kitai ninggal ke cerita tu suba. Nyadi kitai nerus ke cerita kitai. Nyadi udah indai Lin ke ninga munyi orang nyabak nya tadi. Dani pagi nya iya lalu madah agi Lin. Iya madah iya bisi ninga munyi indu nyabak. Lin ke ninga nya tadi nyau takut meh tudah Lin tu udah agi sigi udah takut deh deka kacau utai nya. Deh nya indai iya madah nadai ngawa nya tat ke aja ga dulu ku indai iya anang anang nama tu anang lalu ka pindah deh Lin tu tadi iya ninga nya tadi lalu ka pindah tudah Lin tu tadi ka mindah endur diau deh ka mindah asrama nyadi asrama sida Lin tu tadi blok G sida iya tu tadi haa. Nyadi nya utai ke udah nyadi nya tadi. Nyadi bisi deh siti lemai tu tadi. Lin tu mandi. Iya laun iya pulai laban sida ke bisi koko meh nya deh. Nyadi koko ku tu tadi maksud iya ko kurikulum tu bala peninga. Nyadi laun meh tudah Lin tu mandi kira iya jam meh nya pukul tujuh malam. Sigi maghrib meh nya ko orang Melayu maghrib meh nya jam deh. Nyadi mandi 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 tudah lin tu deh. Jamban sida lin tu tadi. Enda jauh ari bilik lin tu tadi senentang deh kira iya setiku. Tiku enda jauh takah siti bilik aja. Nyadi benung tudah lin tu mandi mandi mandi. Dinga iya munyi orang ngetuk pintu tadi ngetuk pintu bilik mandi iya nya. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Ke munyi orang nya tiga kali tiga kali munyi orang nya ke ngetuk. Dia Lin tu tadi ninga bisi orang ngetuk. Buka iya pintu iya ka nentu ke sapa enda ngetuk pintu maya iya ke mandi nya tadi. Maya iya ke muka pintu nya tadi dia iya nadai meda orang. Nadai orang lalu. Te kediri iya aja deh laban orang bukai udah mandi tumu. Iya aja ke laun meh nya. Nyadi tutup iya baru pintu. Baru dah tutup iya pintu dia deh Lin bisi meda. Bisi baka senayau orang nya mansa ba baruh deh laban bilik mandi tauka jamban sida Lin nya tadi ba baruh iya nya tadi bisi tebuka nya. Ulih peda kitai enti bisi senayau tauka bayang-bayang orang mansa nya deh. Dia deh, Lin meda enta lalu buka aja ba jampat. Peda eh nadai orang. Eh, ku iya. Nama utai tu? Ku iya. Dia deh, tutup Lin baru pintu nya. Maya iya ke nutup pintu nya tadi, dia deh Lin nyepi bulu pegu iya nyau nyerenggat. Pala iya nyau asai ke mesai sintung. Nya meh Lin ngasai ke sigi amat amat ukai mensia utai ke mansa iya nya tadi. Tang meh indu antu. Nyadi lalu badu Lin tu mandi, badu iya mandi udah iya bepanjah semua de nya iya lalu mupuk deh mulai kediri agai bilik iya. Nyadi udah Lin tu ke datai ba bilik iya tadi. Dia begari semua iya. Deh nya laban iya ke udah kelalu lelak tadi. Alu ngali kediri Lin tu tadi. Nama deh kira iya enda lama alai iya ke gali tadi dia Lin tu alu pejam mata alu tinduk tudah Lin alu enda nemu utai deh. Kira iya meh nya jam pukul 12 malam. Sepi Lin tak asai ke bisi orang ba sepiak iya deh. Asai ke kati nama tu kitai madah nya bala peninga baka kitai gali ba tilam nya tadi deh. Tilam nya bisi tengelam ba sepiak kitai ha maksud iya nanda ke nya bisi orang ba sepiak kitai nya deh. Dia deh Lin tu tadi nunga dinding iya tinduk iya melakang ke sepiak nya deh. Dia deh Lin iya ke ngasai ke bisi orang ba belakang iya nya tadi. Alu bekalih iya tu tadi ka nentu ke engka amat bisi orang kini engka kaban iya ke enggau iya sebilik nya kini bisi ngalik diri sepiak iya deh. Dia deh maya Lin tu malik ke belakang. Dia deh iya tepeda ke mua indu. Antu benung nunga iya. Antu nya gali ba belakang Lin. Lin ke meda nya tadi ka iya nyerauh enggai nyadi mulut iya asai ke tekanchin. Enda tepansut ke leka jaku tudah Lin tu tadi deh. Indu antu nya enggau Lin lama diri duai beperening pangan diri. Lin meda iya indu antu nya meda Lin. Nyadi iya ke dipeda Lin deh gamal indu antu nya jai amat amat eh. Nyadi bisi deh Lin tu tepeda ke ba rekung antu nya tadi bisi bekau tali. Nyadi Lin nemu enda nya nya endang sigi indu antu iya ke ngantung diri ba bilik sepiak iya nya senior iya nya. Lin nemu amai amai. Lin tu tadi iya agi enda ulih engkebut. Bejaku enda agi ulih. Te dia meduai indu antu nya dia deh Lin tu tadi. Besampi iya dalam ati iya tadi ngambika utai nya enda ngachau iya deh. Dia iya besampi meh tudah Lin tu sambil pejam mata. Kira iya nyau pemuas muas muas Lin tu ke besampi tadi. Buka iya mata. Peda iya nadai agi indu antu nya dia tadi. Nya baru Lin. Berasai lantang seput iya deh laban nyu nadai meda indu antu nyedia agi. Tang nya enda muai penakut iya nya iya sigi udah takut ema amat deh. Dia deh. Nyu enda berasai tu lelin tu tadi enggai tinduk tinduk iya udah ke betunga enggau indu antu tadi deh. Dia dinga iya nyu pagi hari nya nyu enda tinduk tu lelin tu semalam malam tadi ketegal ke takut nya deh. Dia dani pagi nya tadi. Iya lalu nanya kaban enggau iya sebilik nya. Bisi ninga deh demalam aku nyerauh ku Lin laban iya ke bisi nyerauh deh. Nadai eh ku kaban iya nya. Jenak deh tinduk peda ku nadai ga deh engkebut. Ku kaban Lin tu tadi madah ga iya nya Lin tu alit ati deh. Iya ke demalam tadi bendar iya tu. Ka engkebut kediri deh semadi iya nyau ulih engkebut nya baru iya bisi. Engkasak mimit deh laban iya ke ngetik kediri engko te indu antu nya agi bisi dia ensugau ku kitai haa. Nyadi aa ke nya utai ke nyadi nya tadi deh. Nyadi ba bilik lin nya tadi deh api bilik lin nya enggau semua utai ke ngena karan dia selalu jai. Nyelai deh bala peninga. Nyadi ko lin tu madah mintu lampu ba bilik iya nya. Sekumbang iya ke ba dia suah amai detukar orang. Laban nya suah putus mata deh. Laban api dia nama malam kisap kisap kisap. Enti malam kisap kisap deh. Enda nemu meh kitai nama kebuah. Engka nya bisi salah pasang orang meh nya. Nyadi nyau pemuas-muas utai nya ke ngachau Lin tadi deh. Dia deh Lin tu madah agai lecturer iya deh. Iya tu minta pindah ari beluk asrama nya laban asrama nya balat amat amat regau ke pengudah bisi indu ke ngantung diri nya tadi deh. Tang bala lecturer iya enda pechaya. Padah sida iya nadai utai dia ku sida iya. Nadai nama-nama ku sida iya sida iya nya deh. Enda pechaya ke jaku Lin tu tadi. Lin tu nyau bebendar-bendar madah ke sida. Sampai ke Lin tu enggau sabak-sabak madah ga apai indai iya ngasuh kiok, ngasuh apai indai iya minta mindah ke bilik asrama iya deh. Iya nyu enda tan gi diau dia. Amat meh bisi. Kaban iya siko nya enggau iya tang siko nya selalu nadai dia. Selalu tinduk ba bilik kaban iya deh nyu enda enggau Lin nya dia. Nyadi enda meh orang nya pechaya, orang madah tat ke aja ga dulu ngan ila sem 3 ila eh. Abis sem 3 ila nuan pindah. Ko bala lecturer tu tadi madah agi Lin. Nyadi sem 3 sida itu tadi enda lama kira iya 4 minggu sebulan meh nya. Nyadi tu nyu minggu ketiga tu Lin tu diau dia deh. Kira nakal tu dah Lin tu tadi nama nyu nakal 3 minggu diau ba asrama ti balat regau nya deh. Nyadi ba minggu ketiga tu tadi bisi utai nyadi. Nyadi malam nya tadi deh Lin tu tadi benung ngaga assignment iya. Sida iya ke ngaga assignment nya iya enggau kaban iya bisi kaban iya ke sebilik enggau iya nya ba dia malam nya deh. Nyadi benung duai ngaga assignment tadi. Bisi ninga munyi orang nyerauh seduai iya. Munyi nya ari ujung beluk sida iya nya. Tak inggar munyi nyerauh nya tadi deh. Iya keterubah tadi. Mayuh eh mimit munyi nyerauh. Ti nya nyu mayuh semayuh mayuh semayuh munyi nyerauh tu tadi. Dia deh duai iya buka duai pintu. Ka meda nentu ke nama kebuah orang nya rauh-rauh. Dia deh maya seduai iya udah muka pintu tadi. Seduai iya meda orang bepasung ke indu tiga iku. Benung rauh-rauh. Mata sida nya tiga nyu tinggal mata burak aja. Nyu nadai mata chelum agi. Nya tanda iya sida nya tiga kena rasuk. Nyadi, orang ke masung nya tadi alu madah ke orang bukai nya tadi ngasuh ngangau ke bala lecturer, bala ustaz dia tadi deh. Dia deh nyau meh orang ngangau ke nya tadi. Nyadi benung orang ke ngangau ke nya tadi, sida ke ngetan ke nya tadi deh. Peda nyau ngeleka ke sida tiga nya orang nya deh. Peda nyau orang ke ngenan ke nya ga. Nyau sama enggau kena rasuk. Nyadi semua sida ke lemah semengat malam nya semua kena rasuk deh. Nyadi Lin enggau kaban tu tadi meda orang nyau mayuh kena rasuk. Alu nambit diri dalam bilik nya seduai. Enda enggau orang begau meh seduai iya laban duai nemu seduai iya pun sama ga lemah semengat. Duai iya enggai kena rampit orang nya kena rasuk. Kira iya lama diri iya nyu enggau sabak-sabak Lin tu enggau kaban tu tadi deh ninga munyi orang ba luar dia nyu kerauh ni ke nyabak ni ke ketawa ni ke rauh-rauh deh tadi bala peninga. Nyadi kira iya sejam ke nya laban nya jauh bilik lecturer nya ari asrama sida iya deh. Datai lecturer nya alu enggau ustaz meh. Nyadi ustaz nya sigi ustaz ba school sida iya nya tadi deh. Nama deh ustaz nya bendar ustaz nya ngadu ngadu ke nya tadi. Nyau pemuas muas nya tadi. Nya baru sida iya nyau nadai kena rasuk agi. Bendar diri ko Lin ustaz nya ngadu ke nya laban mayuh sida iya ke kena rasuk nya tadi. Nyu ukai siku dua agi nya. Ke bisi kini ngan 15 ti enda ngan 16 iku bala sida ke kena rasuk nya. Nyau ulih masung magang-magang nya nyadi Lin enggau kaban iya tu tadi. Semadi orang nyau ka tembu nyu ka nadai agi orang kena rasuk tu diadu ke ustaz nya. Nya baru seduai deka ngau ke lecturer nya pansut laban semua orang ke ba bilik nya dikerah lecturer nya pansut. Laban lecturer ke meda sama ada bisi agi ke enda orang ke kena rasuk ke enda ditemu sida ida nyadi. Meda nya udah nadai agi orang kena rasuk tadi. Nyau lantang ga seput sida ida nya baru sida ida narit seput magang-magang-magang. Dia deh ustaz ustaz nya madah. Orang ke ngerasuk sida iya nya endang indu iya ke parai ngantung diri suba. Indu nya laban iya mati beranak. Nya iya balat amat ngeregau ku ustaz nya. Kati nama tu energi energi negatif indu ke mati beranak nya balat. Siti agi laban dendam iya kelalu besai. Nya alai iya ulih ngerasuk sampai mayuh baka nya. Indu nya nganu deh indu ke parai beranak nya. Nemu kita nama kebuah iya nya deh nganu. Bisi aku nusui kebuah iya ba tusun ti keterubah suba. Udah nya, udah semua nya nyadi tadi. Alu nadai meh. Nya baru orang ka mindah ke sida Lin tu ari blok nya. Blok nya enda dikena orang agi. Sampai iya badu sekul blok asrama nya tutup orang, ko Lin madah. Nyadi bisi ga orang bala sekuriti nya madah sida iya meronda kia bisi ninga munyi indu benung nimang anak. Begetok munyi iya. Ai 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 hihihihi ai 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 hihihihi. Iya meh pia iya nimang pia iya ketawa pia mega iya nyabak. Nyadi bala sekuriti tu tadi. Sigi tiap malam bala sekuriti tu ninga anang agi blok nya nyau petang nyun nadai deh kena orang. Ni enda nyau ngasuh ka agi meh. Indu antu nya ngayan kediri belah endur nya tadi. Nyadi, ko Lin tu madah agai aku, sampai diatu agi te nya agi bisi dia te nya deh tang asrama nya enda nya deh enda derubuh ke orang. Agi dia meh asrama nya. Nyadi kenu ku cherita Lin tadi bisi orang ke ngerubuh ke asrama nya tadi. Tang orang ke deriba utai kena orang ngerubuh iya tadi nyu kena rasuk. Ni ke kena tinggang utai nadai nemu ari ni penatai utai nya tumbuh tak labuh alu ninggang sida iya. Nya kebuah badu ga bala pihak sekul nya tadi ngasuh ngerubuh ke nya laban sida iya enggai utai nama-nama nyadi agai orang ke ngaga pengawa nya. Nyadi bisi siti tadi utai ke nyadi enda ingat deh tusui ke aku tadi deh. Nyadi maya lemai siti tu tadi lin ke tinduk laun nya tadi. Indu antu nya benung duduk ba atas lin. Duduk ba atas perut lin. Iya duduk sambil iya ngerising ke lin deh. Nyadi ai liur ke ba mulut iya nya tadi ninggang mua lin. Lin tu tadi ngai nyadi engkebut munyi ko orang Melayu nya tadi ke kena tindih deh kena tinggang. De nya nyau pemuas-muas tadi baru indu antu nya ngangkat kediri. Nyadi diatu Lin tu tadi nyau gawa iya diatu lama diri ga utai tu udah nyadi ku iya utai tu nyadi maya iya ke agi sekul suba iya. Nyadi bisi enda kita pengalaman begetu bala peninga ba asrama. Tentu bisi ne laban asrama tu pun salah siti endur ti mayuh nyimpan cherita. Nyadi agai kita ke bisi cherita ke sama baka Lin tu, anang enda kita nusui agai aku, PM aku ba TikTok aku iya nya King M au, King M. Tulis kita ba TikTok, ha dia kita nusui ke cherita kita da nya aku ngepost iya ba YouTube ngambika kitai sama ninga cherita kita ok. Nyadi aku ka ngingat ke kita bala peninga anang ninga subscribe, like, komen enggau share ok. Nyadi kitai udah tu konsisten baru kitai. Konsisten dalam seminggu nya paling jai lah dua iti video kitai au. Enggau nya terima kasih ngagai kita ke terus nyukung aku, terus ninga cherita aku. Ngarap ke kita neka luching enggai ke kita enda nemu maya aku ngepost video baru ila. Enggau nya mupuk dulu aku bala peninga. Bye bye.